Нюрбалуга ликтынчы 17 сылтаналар осы кампаниятан тексер дивиденд суутугар тысырын сайынырыгы тухламат программа өлелер. Бу программа чарчитнен аспыд неделегай Нюрбалугу нехилектерин бір гектарын көрділер. Маны серге байылы улуз жағалтата нехилектер бағалықтарын күтті көрсен нехилектеринен сылджан олықтоқ жонсанатын әйтетін істен бұл проекторға керер сөпті қайысқалары олыққа келлерін әрелер. Урут көрілер өп сүйірбе миллион солқу байтан 30 миллион етер әбіт буаллағына бұйыл өбіләйін 5 миллион солқу байға ұлатты.